Nyuzini nkhani yongotipeza kumene ndionena kuti amayi Jessica Bwira tsopano akazipereka ku polisi tikunena panopa ali m'manja mwa polisi ndithudi. Kotero akuti apolisi anakafika mpaka na kunyumba kwa makolo awo. Zimenezozo zinapezeka zonoti zapatsabe teng'eneng'e kwapatsa mantha apaderadera kuti yayi sayitofika pamenepo ndine ndabwera mufuna ine osati makolo anga yayi. Komabe chomwe tipanga tifotokoze nkhani motere kunena kuti padzatu tidakamba kale mlandu wa Vetumbiko Mumba ndizonena kuti panalinso munthu mmodzi amene amafunikira kuti amangidwe nawo yemweno ndi mayi Jessica Bwira malinga ndikunena kuti no press briefing imene ija ankachitira limodzi ija ankati we got this. Ndiyeno amayi Jessica Bwira ndizonena kuti akhalabe akuyenda champeni malinga ndi mmene anthu akumakambira kuti no samapezeka ya. Ndetu leloli kunapezeka zonoti apolisi anayendera amayi Jessica Bwira kunyumba kwawo ndipo anali apolisi okwana 10 amenewo. Kafika kumene kuja I think sanapezeko nangasi ndi Sunday lero obviously mwina anali kande machali chimuka zinali zotani kaya kupumula kwina kaya kacheza kwa chibale kwa anthu ena basi anapezeka kumene kujako. Nanayimva nkhaniyi kuti kunabweratu apolisi okwana 10 kuteko kuza kuyang'anani kunyumba kwanu kuno. Iyi ndi mmene samakava zonoti akuti sochulukirapo soposa 10 apolisi ena anapita ku area 36 komweno ndikuja kunyumba kwa mayi awo kwa makolo awo pita umene kuchaso ndanoti zinthuzi zamba tsopano mpaka no ukafika no ukakhudza ma relatives anga achibale anga neti panga bwanji ndanapezeka zoti anangozinyamula okha pa chithunzi pamene mukuchiona pa screen panupo zimenezo wautali kukazipereka okha ndekuti ku police headquarters ku Lilongwe komweno ndi ku area 30 kumeneko basi ndekuti no akusungidwa kumenekoko. We don't know kunena kuti no kodi no chiganizo zimene apanga polisi kumeneko ku area 30 chikhala chonoti no awasunge azigona komweko kapena apititsa kulingadzi nangasi ma police station awiri amene warunda amene amaoneka kuti no amadziwika bwino kuti akuti Kanengo police station komanso ndekuti nayo kumaitcha kunoti no lingadzi kuti kapena apititsa kulingadzi sitikudziwa koma paka nali panopa ndizoti iwowa akazipereka ndeti ngatsimikizebe kunoti nawonso amangidwa ndithudi. Ayi menemo ndi mmene zikuyendera mlandu ndeti nakamba kale sitingamaite kubwereza tikuti tu akuti iwowa anapanga press briefing imene nakatha kubweretsa chisokonezo nthawi ya chisankho ija kunamizira DPP kunena kuti no idabera mavoti zomwe zinakapangisa zonoti mwina make anyamata MCP akwiye ayambitse ziwawa ndi zisankhozo zinalisalengezedwe nthawi imeneja akuwerengabe ameki amenepo akuti anakatha kubweretsa chisokonezo mu dziko muno. Ayi timvabe zambiri mmene zikhale zikuyendera koma ndekuti tingamatsimikizirane motero kuti nawonso awamanga finally. Ndeto ngati pali chomwe tingakambe papa ndichonena kuti milandu ya anthu andale tikudziwa kale mmene zikumayendera akamangidwa chonchi basi mabelo koma malawi ambiri makamaka amene akumayika makomenti pa channel pano tapanga observe kunena kuti sakusangalala ndi mmene milandu ikumayendera ndipo akamva zonena kuti no wakuti wamangidwa zikumangokhala zonena kuti amene atulukaso pompano ndi nkhani zakezi zangoti kwanaso rudziwa amutulutsa ameneyo mpaka na kumachita kupanga predict ndithudi. Ayi tinenetu magaye pano kunena kuti nkhani za mabelo wina aliyesa makhandi belo moti ino mutakhala kuti nomwe amangidwa pa khoti mukhoza kukhala ndi mpata umenewo opempha belo mwayioneti sizoti ndizolawika kuti amapatsa mabelo pamene pamalawikira nkhani izi zimponena kuti iwo akapatsa mabelo nkhani imatanthauza kuti yatha ndikhulupirira zololo inuyonso zimene mmalingalira ndi zimenezo pamene pamakhala vuto ife timayembekezera zonena kuti no anthu akapatsidwa belo nkhani zawo zija zisamayire kutha mpaka na miyezi 6 ya at least miyezi 3 ngati zachita kuchema koma miyezi 2 ndiyokwanira anthu aja akhale mpaka na nkhani zawo zija zagamulidwa koma nkhani zija zimakapezeka zonoti mpaka na luzi ukatha mpaka na zaka mpaka na ulamuliro udzatha udzapezeka kuti wachokapo 5 years awo yatha basi tukalowaso mulamuliro wa 5 years ina zimenezozo sizimaperekano good picture ndi zimene I think amalawi ambiri amapanga react kuti apa sizimayendapo komanso sizikuyendapo ndeti khulupirira bwanji kunena kuti anthu amangidwa
kapena kungomangana kwa pakamwa basi cholinga choti angoonetsa kugulu kuti amanga akuti ndakupanga chekiyo panayi nthawi inake timakamba zonena kuti ino polisi rusimachita black ikachita black ikachita holiday ndekuti nombava zithyola maona lero ndi Sunday koma mpaka na Sunday akuti anachita kutuma apolisi okwana 10 wautali kukafika ku nyumba kwa Jesse Kabwira aliyayi kumene koso mwina simungakampeze kwa inu ena anunso kaya ndekati kuna analangati kaopitirira 10 kukafika ku nyumba kwa makolo aka Jesse Kabwira tiye mwina mukumbisa kuno mwana wanu amene tikumfuna ameneyo simachita black yayi lamulo silimachita black ilolo limakhala basi ligwira ntchito day night posatengera zonena kaya kuti kaya uli kuti kaya muchikondwerero chotani kaya nthawi ya ntchito kaya nthawi ya holiday nthawi yopumula lamulo lilibe nazo ntchito zimenezozo. Hayi mene monde mene zayendera za mai Jesse Kabwira tikhati kumavaso kuchoka ku polisi kuti nokoti abweretsako zotani mufandeti ma details ena ndi ena ngasi apolisi akhala zere kwambiri abweresa bwino akapanga process ma detail onse ndithudi. Muli maganizo pankhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemekezaso maganizo anzathu akuti